Ɣän go̱r ɣöö dee kuɛn kualɛ kui̱c. Ɛn kuëndan bä kuɛn kɛ jɛ mi dee riɛn nhɔk. Ɔ kɛ kuën ŋu ci nhɔk ɔ? Ɣän guiɛ jɛn ɣöö dee kuɛn kɛ wäär. Kɛ ɣöö kuën wäär jɛn gɔaaɛ jɛn ɣöö ciɛ cu ruet. Ba luk cu lat bi cu yuɔr karam ni piny ɛnɔnɔ. Bɛ cua kɛ nhɔk da̱ŋ dhiec kiɛ ɣɔk 10 cɛ thuɔ̱k ba ka̱mi. A bi wi̱cdu bä bi cu kiɛth bä yäŋ ti ɣɔk ni ŋuan pek rɛy wi̱cdu kiɛth nɛnɛ. Bi rɔy lɛl ciɛ lo̱k jɛ cɛ thuɔ̱k ba juŋ nya naŋ a kɔ dhiec kiɛ kɛ 10 cɛ thuɔ̱k. A jɛn da̱a̱n a gɔaa thi̱n thil ti ŋuan bɛ rɛ naŋ. The rest money tin kɔn bi yio̱w jek kiɛ kaaw tin kɔn yɛ jek ɣɔ̱ku. Cɛ thuɔ̱k bikɛ bɛ cu lɛ lät kɛ gua̱th mɛnɛ. Ɔ kä na cɛn a go̱r nɔ dee kuɛn kɛ wäär. Kuɛn ca̱ŋ da̱r jɛn gɔaa tëë kɛ puɔ̱th. A jɛn gɔaa jɛn ɣöö dee kuɛn kɛ jɛ mɔnɛ. A ji̱ lar nɛmɛ. Kuɛn ca̱ŋ da̱r cɛ gɔaa kɛ ɣöö di jɛn naŋ a jɔk ti ŋuan. Rɛydɛ tëë kɛ rual mi di̱i̱t. Rɛydɛ tëë kɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti ba i̱ cam kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛn a go̱r nɔ dee kuɛn kɛ cäŋ däär. Kuën ca̱ŋ da̱r bä run cɛ da̱k yɛn nyal yɛ thuɔ̱k. Ɣɔ̱ku cik bi lɛ jek. Cɛ gaat diaal kɔn la bi raar. Wi̱n kɔn a tin tämɛ mi raan jiɛn jɛ lɛ wä dee wec. A jɛn ɣöö ni rɛw ni diɔ̱k ba thousand of dollar kä ji̱ ba kä cam kä kɔrɛ. Ba juɔ̱ny ji̱ ci kɔn da̱k ku go̱o̱ri thar ɣöö guɔ̱ɔ̱rdan ri thil a juɔ̱ny bi lim inyɛ ŋuŋ mi ca lɛ kuɛn. Cuɔ ku ji̱ kɛ da̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi palä kɛ wee bänä. Kɛn a ŋuɛ̈ni jɛn kuën warɛ mɛ. Yɔ ciɛ cu kuɛnä cɛ thuɔ̱k ba juɔ̱ny ji̱ naŋɛ mi cuɔ kɛ jɛ kɛl. Jɛn da̱a̱n a gɔaa wurɛ kuën ca̱ŋ da̱r gɔaa kɛ jɛn ba jɛ puɔth dieth ku jɛn go̱r jɛn wä deri kuɛn kɛ jɛ wurɛ cɛn a go̱r nɔ bi nyiŋ a lo̱ riar. Thil mi cɔal kuën ca̱ŋ da̱r bɛ dhier wen a waŋdɛ.